Može. Vojvodina šume imaju nadležnost na 395 km ribarskih područja na Savi, Dunavu i Studvi i imamo zakonsku obavezu da svake godine kupujemo ribju mlađu od 3,5 tone i da to ubacujemo u zimskim mjesecima u Dunav i u Savu, a danas ste vidjeli jednu akciju koja je sprovedena u Koviljsko-Petrovaradinskom ritu, koju smo nazvali simbolično spašavanje milion jedinki riblje mlađi i vraćanje u Dunav i u Savu. Ovo je već druga akcija u nizu. Prije mjesec dana smo bili istim povodom na Obedskoj bari i kao što ste vidjeli danas u razlivima reke Dunava, znači razlivi su bare, jezerca, kanali, rukavci gdje je idealno mrestište i stanište za riblji fond i kad u letnjim mjesecima u velikim vrućinama kad se naglo povuče vodostaj, riba ostaje tu zarobljena, nestaje mu kiseonik i uguši se. Iz tog razloga, kao što ste vidjeli, sa mrežom smo danas 3 bare izvadili ribje mlađi. Kao što ste vidjeli, nije bilo baš sitne ribe, nego veće ribe, zato što ovo se redovno radi u junu mjesecu kad je riba manja, ali to se nije moglo jer je Dunav bio visoko vodostaj Dunava i u tom trenutku to nije ni potrebno. I isto smo kroz pokretni bazen transportovali do Dunava i vratili u Dunav. Još bi par reći rekao o Koviljsko-Petrovaradinskom ritu. To je jedan najveći močvarni rit na srednjem toku Dunava. Sa desne obale mu je Petrovaradin, te je manji deo tog specijalnog rezervata prirode, a na levoj obali je Koviljski rit, gdje je veći deo specijalnog rezervata prirode. Inače u ovom ritu imamo 90 ribolovnih tela, odnosno 380 hektara stajaćih ribolovnih tela, kao što su bare, jezera i močvare, i 38 km kanala i rukavca. I sad danas smo transportovali, odnosno spašavali ribe iz Aleksine bare, iz Kendera i iz Dugaja bare. To su blizu Bešćanskog mosta. A naredne akcije planiramo u Apatinskom ritu, u Monoštorskom ritu i u Delibatskoj peščari.